Атехнологиақәа ирласны ианрызҳауа аамҭазы акомпиутер ҳаԥсҭазаара иахәҭакхеит. Уажәтәи ахәыҷқәа уи иада зегь ҵакыданы ирбоит. Сааҭла аинтернет иҭоуп, рҵараамҭа ақәырӡуам. Ари бзиоу мамзаргьы бааԥсуи зызҳауа абиԥара еиҵбыра рзы? Ҳҽазаҳҳәап ари азҵаара аҭак аҟаҵара. Аинтернет мап ацәкра ус имариам иахьазы. Уи аамҭа рацәа уцәызго акоуп, дышәҳардыруеит аҵаҩы Линара Ҳақԥҳа. Есымша шьыжьнаҵы акласстә уада дшааҩналалак, егьырҭ лҩызцәа реиԥш аҭел лџьыба иааҭыхны арҵаҩы илылҭоит. Аҵара ахьылҵо акласс аҟны ус иаԥуп, аҵара апроцесс иаԥырхагамхарц азы. Аха ашкол анҭыҵ мышкы иалагӡаны аинтернет иақәлырӡыр лылшоит 5 сааҭк инарзынаԥшуа. 5-6 сааҭ ианысго иҟоуп, избанзар акәашара аҟынтәи санаауа зны ателефон сҭалоит, нас шьымҭан ашкол аамышьҭахь санааилак убри азын 5-6 сааҭ. Иргәаԥхаӡом, аха, ну, ус исымырхӡом. Инаргәамԥхо сарҳәоит, уи азын исклаӡом зны-зынла ианырҭахым. Ус еиԥш иҟоума, аурокқәа анымҩаԥысуа аамҭазы бҭел абжьы нго, нас арҵаҩцәа ианырԥырхагахо? Ну, ус знык-ҩынтә иҟалахьеит, аха арҵаҩцәа ус исацәҳаӡом. Изызҳауа абиԥара иаҳа-иаҳа ирхашҭуа иалагеит адәаҟны ахәмарра иаҵоу ацәаныррақәа. Шамахамзар, еиҳарак азҿлымҳара зырҭо аинтернет ауп. Уи зегь хымԥада изыхҟьо ҳаԥсҭазаара иахәҭакхаз атехнологиа ҿыцқәа роуп. Иҟоуп аурокқәа рыҟны аӡырҩра зынӡаскгьы изҭахым, аҭелқәа рыхнаго аҵаҩцәа, лҳәоит арҵаҩы Илона Шьанааԥҳа. Ирымаҳхуеит, аха ҩба-хԥа телефон змоугьы дыҟоуп. Ус, ателефон, аҭел асразы рҭаацәа анасуа ыҟоуп аурок аҿы, уигьы даараӡа иаҳԥырхагоуп. Сара сгәаанагарала, зынӡаскгьы абарҭ иҿыцу аҭелқәа ныҟәрымгароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Асразы, нас, анкьа иаабахьоу аҭелқәа ркызар ауеит, аха уажәы аӡәгьы иҭахӡам. Аҵәа ангогьы, аҵәабжьы анраҳауагьы усгьы иҭызго дыҟоуп аҭелқәа. Иҭганы иадтәалан ихәмаруеит. Ихәмаруеит, аинтернет иҭатәоуп, уажәы прямой эфир ҳәа акы ыҟоуп. Уи прямой эфиргьы ҟарҵоит, нас уи саргьы сахәаԥшуеит, избоит, схәыҷқәа рхымҩаԥгашьа сахәаԥшыроуп иҟарҵо. Абри ауп проблемас иҳамоу. Ӷәӷәала аинтернет иахьыԥшу, уи ада аԥсҭазаара зымбо ахәыҷқәа Аԥсны иҟам ҳәа ҳақәгәыӷуеит, аха зегь акоуп, уи апроблема цәырҵуа иалагахьеит. Ахәыҷы акраамҭа инеиԥынкыланы акомпиутер данаҿатәо, уи макьана иаанагаӡом дахьыԥшуп ҳәа. Агәҭынчымра анаарԥштәу, аҭел анааимухлак, иаразнак ахәыҷы дызумдыруа иҟазшьа аҽанаԥсахлак ауп. Если родитель вот там в раннем возрасте даёт абсолютно бесконтрольно пользоваться ребёнку телефоном или планшетом, он должен точно понимать, что это приведёт так или иначе к его чрезмерной увлечённости. И ребёнку будет очень сложно отучить себя от этой, ну, не самой лучшей, так скажем, привычки. Потому что там, вот в этом пространстве всё, там очень динамично, там очень всё ярко, красочно. И формируется определённый тип восприятия ребёнка, поэтому он в дальнейшем не может концентрироваться на том, на чём бы уже хотелось родителям, чтобы их ребёнок концентрировался. Сегодня многие говорят о том, что вот уровень обучаемости школьников, он понижается. Ну, конечно, он понижается, потому что у них формируется определённый тип мышления. Ахәыҷы ҭелда иԥсҭазаара шимбо ианаамҭоу иузгәамҭар, анаҩс иаҳагьы иаҟәыхра цәгьахоит, лҳәоит аԥсихолог Елана Кәыртуаԥҳа. Ари ахшыҩҵак Ариана Смырԥҳа зынӡаскгьы илыдҳәалаӡам. Лара аинтернет лхы иалырхәозаргьы, аамҭа аихшара лылшоит. Ашкол ахь иныҟәызгалоит, избан акәзар, сара сани сареи ҳаибаԥшаарц азы, ашкол саналго сан иласҳәарц азы сара сшалгаз. Аинтернет ҳамамзаргьы бзиан, аха иҳамамзаргьы ҳашԥаҟалоз, ак ҳԥшаар ҳҭахызар, аинтернет аҿы игәаҳҭоит, иаҳԥшаауеит. Ус, нас, аҩны аурокқәа аныҟабҵо, бан ихылҳәаауеи, заҟа аамҭа былҭои аинтернет аҭаларазы? Сара асааҭ 6 рҟынӡа ателефон сҭаӡам, сурокқәа зегь ҟасҵоит, сурокқәа срылгар, нас стелефон сылҭоит. Арҵаҩцәа есымша ражәа иаланы ирҳәалоит, анкьа дара рхаан иахьатәи аамҭа иашьашәалоу атехника шыҟамыз, аха зегь акоуп аԥсҭазаара бзиа шрымаз. Ҳазҭагылоу аамҭазы аурокқәа рыҟны аҭел абжьы анго, уи шԥырхагоу рыӡӡом арҵаҩцәа. Иҟоуп акласснапхгаҩцәа, абри аурокқәа ирылагаанӡа аҭелқәа зегьы ирымхны, иҵәахны, аурокқәа рышьҭахь инаганы ианраҳҭогьы ыҟоуп. Аха иҟоуп убыс еиԥш аҭаацәа, аурок анцогьы аҭел ирзасуеит. Убри аҭел ахәыҷы инизасуа даараӡа иаԥырхагоуп абри аҵараҟынгьы, аурокқәа рҟынгьы абри иҟами, абри аҭелқәа иаҳа иԥсыҽны, иаҳа нас абри аинтернет изҭамло ҳәа, Nokia ҳәа ахьӡуп, убарҭ рҩызцәа ркызар ахәыҷы нас дахьыҟоу, данцо, аурок даналго аамҭа иалалыркаартә еиԥш, намуцах. Актәи акласс аҟны аҵара зҵо ахәыҷқәа рзы аинтернет закәу аилыргара иаҳа маҷк иуадаҩуп, аха зегь акоуп уи иаҳәо ахәыҷқәагьы ыҟоуп. Урҭ рҭаацәа ибзианы еилыркаауеит ишзаацәоу аҭел рзаахәара, дара рзы зегь ирхадоу рхәыҷы аҵараҟны ахьӡарақәа ааирԥшлар ауп. Мап, аҭел имаӡам макьана, аҩны данааилак, ҭел сшәыркы ҳәа иҭахуп, нас хәыҷы дхәыҷыми, зегьы игәеиҭарц иҭахуп, дазҵаарц иҭахуп, аха еилыркаара ҳаҿуп, аҭел аԥхьа инаргылан уи аимадара ацәажәара азыҳәан ухы ишаурхәо убри аганахьала. Ус нас сынтәала актәи акласс аҟны макьана иаҭахым, аха ҳаԥхьа азхәыцуеит, изаҳхәандаз ҳәа акы. Избанзар, имазар уи арҵаҩцәагьы ргәы ҳамгои, нас ахәыҷы ашкол дшыҳдыруеит, аха ианаҭахугьы нас идҵаалара уабо, ушԥо, акруҭахума ҳәа даараӡа уарманшәалоит. Иахьа уи ала далагар, иҵар, нас аԥхьагьы аинтернетгьы уигьы мап ацәаҳкӡом зынӡакыс, аха иақәнаго, инахәҭаго, иара ианаамҭоу иԥшаатәу, иахьҭалатәу, игәаҭатәу убри ихы иаирхәалар бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аинформациатә технологиақәа рыҿиара апроцесс ҭыԥкаҿ ишаанымгыло еилкаауп. Аамҭақәак рышьҭахь иахьатәи ухазыршҭуа даҽак цәырҵыр алшоит. Аԥсны аԥсихологцәа излазгәарҭо ала, ҳтәыла аиҵбыратә абиԥара рзы еиҳа еиӷьзар ҟалап аинтернет аҟны изхәаԥшуа ашәҟәыла ашьҭкаара. Сара ашкол аҟынтәи аҩныҟа санааиуа, сыҩныҟатәи адҵа ҟасҵоит, нас сааҭки бжаки скуеит, нас сачара сцоит. Аурокқәа ианцо сара сҭел иҭызгаӡом. Сгәанала, аинтернет бааԥсуп, избанзар ахәыҷқәа аҩныҟа ианааиуа ҩ-сааҭк аҭел иркуп. Интернет аҿы итәоуп. Ашәҟәы рҵагоуп, уи ааӡагоуп, шәаԥхьала зегьы. Арҭ еицырдыруа ацәаҳәақәа шәышықәса раԥхьа зхаҿы иааиз Дырмит Гәлиа ахара дыԥшуан. Егьа аамҭа царгьы арҭ ажәақәа рҵакы ыӡӡом, хәыҷи дуи зегьы рзы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.